Tuzing caan ah kan dihlak tein i ruahṭi ding le thazaang lakṭi dingah Baibal Siangpahrang cauk pahnihnak, pakul le pahnihnak, relnak pathum in ka van rel lai. Pakul le pathumnak, relnak pathum in Siangpahrang cauk pahnihnak, dal 20 le dal thum, cang thum in. Cun siangpahrang cu tungpi hram ah khan a dir i Bawipa kha zulh i a nawlbia hna le a hngalhternak bia hna le a phungbia hna kha a lungthin dihlak le a nunnak dihlak in zulh awk le hi cauk chung i aa ṭialmi biakamnak bia hna kha tuah awkah Bawipa hmaiah khan bia aa kam. Cun mi vialte nih khan a tuahmi biakamnak cu an tuahpi ve. Tuzing ah kan dihlak tein i ruahṭi hna u sih ti ka duhmi hi nunnak lam hruaitu Pathian bia ti a si lai. Kan Cathiang relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar tein thlaw kan chuahpiak hram seh. Kan ram harnak le lungretheihnak le ral karlak le Thawngpang chia phun zakip karlak ah ṭhudiar ko hmanh usih law Pathian nih kan nun a kan zuah rih i damnak a kan pek rih i amah thangṭhat kho dingin caan sunglawi kan hmuh rih caah Pathian a min ka thangṭhat. Tuzing ah Khrihfabu nih CCU na kan serharh i Bible Sunday kum khat a voi khat te kan neihmi ah thawngṭha chimnak caan ṭha na kan pek caah CCU aiawh in lunglawmhnak chim ka duh. Cu lawng si rih loin nihin ah keimah pumpak zong Pathian nih damnak a ka pek i thawngṭha in hika hmun ah thazaang lakṭi dingin caan ka hmuhmi chungah ka lung ai lawm hringhran. Lunglawmhnak hi chim loin ka um kho lo. Nihin ah hlasatu nih Baibal zeitluk in dah a biapit ti a kan chimh dih cang. Thlacamtu nih a kan chim i Baibal carelmi hna kan fale nih a kan chim i phungchim hmanh hi um hlah sehlaw a za ngaingai cang. Kan i nunpi ding kha a biapi ngaingai. Myanmar Bible Society General Secretary Reverend Khuai Lam Thang nih Bible Sunday kan tuah hnawhchan kan i tinhmi pali tiah a langhtermi a um. A pakhatnak ah kanmah holh cio tein Bible kan rel khawh ruangah Pathian thangṭhat hna u sih a ti. A pahnihnak ah mah le holh tein Bible rel awk ai neih rih lomi hna caah thlacampiak ni a si. Kan Kawlram chungah holh phun 200 tluk a um i 85 lawng nih mah tein Bible ca mah holh tein an rel khawh. A tangmi papaoh nih an rel kho rih lo. Cu hna nih Bible an rel khawh cio nakhnga dingah thla kan cam ni a si awk a si. Palinak ah Bible nih Pathian dawtnak a kan chimhmi kan tem ciomi hi midang hrawmh ṭhan dingah le midang sinah tette khan cio ṭhan dingah tinhchih in tuahmi a si. A palinak cu Bible rianṭuannak caah thawhlawm thawh ding ti kha ma cu pali tinhmi he cun Bible Sunday hi tuah a si. Nihin ni zongah Bible Sunday ah thawhlawm in ai tel khomi kan si hi Pathian thluachuahmi kan sinak, mi vanṭha kan sinak a si. Kan Kawlram ah Bible a nei rih lomi mi tampi, mah holh tein ai rel kho rih lomi mi tampi an um i cu hna nih anmah le holh cio in Bible an rel khawhnak ding caah kan ti khawh tawk cio kan thawhmi hi Pathian nih thluachuah hram sehlaw mi tampi nih Pathian dawtnak an temnak, Pathian dawtnak a bia le hla anmah holh cio tein an rel khawh nakhnga ding caah Pathian tu nih thlaw kan chuahpiak sehlaw kanmah pumpak cio zong hi kanmah holh tein Bible a rel khomi kan si caah nihin ah Bawipa sinah lunglawmhnak chimṭi hna usih ti kha a pakhatnak ah sawm kan duh hna. Nihin ah hin Siangpahrang Josiah nun lam a hruaitu Pathian bia a sinak kong in thazaang lakṭi dingah sawm kan duh hna. Josiah kong kha Siangpahrang cauk pahnihnak a ngan 22 23 chungah um, chanrelnak cauk pahnihnak a ngan 34 35 chungah a um. Cu chung cun nihin ah thazaang lakṭi dingah sawm kan duhmi hna si. Siangpahrang cauk pahnihnak 23 25 kan zoh a si ahcun a ngan 23 a hme 25 kan zoh si ahcun Bawipa sinin a lungthin dihlak, a nunnak dihlak, a thazaang dihlak in Bawipa a zulh i Moses phungbia kha mertak loin a zulh a zul pengtu hi hlan zongah amah bantuk an rak um lo i hi hnu zongah amah bantuk an rak um lai lo tiah Baibal nih a hon langhtermi pa a si. Josiah cu kum 8 a si ah siangpahrang a si i Jerusalem in kum 31 a uk. A pa min Amon a si, a nu min Zedidiah a si. Josiah a pa cu kum hnih te lawnglawng Jerusalem in Judah miphun a uk hna. Amah kum 22 a si ah a thih caah a fapa ngakchia te lawng a si rihmi kum riat a si rihmi cu siangpahrang ah an ser. A pa Josiah a pa Amon cu a pu a pa Manasseh lam a zul tiah Baibal nih a langhter. Manasseh cu kum 55 Jerusalem in Judah mi hna a ukmi hna a si. Hezekiah siangpahrang nih khan an Jerusalem le Judah ram kha a rak thianh dih i khuahrum biaknak vialte kha a rak hrawh dih cikcek. Sihmanhsehlaw cucu Manasseh nih a ser ṭhan dih hna i Pathian nih Jerusalem cu ka min chiahnak hmun tiah a rak timi hmun ah khan raithawinak hmun a ser hna i a fapa tiang raithawinak ah a pemi pa a si. Cun thil ṭhalo tampi a tuah i raithawinak pathian dang hna sinah khan tam tuk a tuah caah Pathian a thin a huntermi pa a si. Amah lawng nih ṭhatlonak a tuah hmanh kha si loin Judah mi hna kha ṭhatlonak a tuahter hna i Amor mi hna nak an tuahmi nakin a ṭha deuh lomi thil an tuah tiah Baibal nih a langhter. Profet hna nih ralrin a phunphun in an pek hna. Sihmanhsehlaw kha profet bia kha an rak ngai lo i cuticun an nun an hman ti kha kan hmuh. Cucaah cun Jeremiah nih ralrin a rak peknak hna, Jeremiah ngaihchia ngai in a rak ṭahnak kha kan hmuhmi a si. Jeremiah a ngan pariat a hme pasarih kha zoh hmanh. Van i a zuangmi vaca hna nih khin anmah kai caan te an hngalh i ṭhuro le vahui le langta hna nih anmah kir caan te an hngalh cio. Sihmanhsehlaw ka mi hna nih cun ka phunglam kha a hngalh in an hngal lo a ti. Jeremiah nih ralrin profet te nih ralrin an pek cuahmah hna nain Pathian phung le lam kha zeirel loin an um i Pathian bia kha hnuchit in an rak um ti kha kan hmuh. Siangpahrang lawng a si lo, cazi an mifim thiam hna nih ningcang loin ca an ṭial i an mifim thiam hna nih ningzahnak khua an khan i Cuticun Pathian bia hnu ah an rak chit kha kan hmuh. Tlangbawi hna le Pathian rian a ṭuantu hna zong nih macu ṭhiamṭhiam an si caah Jeremiah nih ngaihchia ngai in Jerusalem a ṭahnak hla zong kha tampi kan hmuhmi kha a si. Sihmanhsehlaw Josiah cu a hung bawi tikah a bawi kum riat ah Amah kum kum 16 sila cu a bawi kum riat cu amah kum kum 16 ah mino te a si nain David Pathian kha kawl hram a thok. David Pathian kha a kawl. Pathian a kawl le cangka in Judah ram a thianh i Jerusalem kha a thianh hna i Baal an biak tawnnak biakṭheng vialte kha a hrawh hna i Asherim le milem kha a hrawh cikcek hna, a den cikcek hna, a den cikcek hna. Cu biakinn an thianhnak ah cun tlangbawi Hilkiah nih Moses sinah rak pek a simi phungbia cauk kha an hmuh tikah Hilkiah nih Safan timi kha a va pek i Safan nih khan Josiah cu Bawipa phungbia cauk cu a relpiak, a relpiak. Zohhmanh, Judah miphun hi Pathian miphun, Pathian thimmi miphun an si nain kha Pathian nih a pekmi hna phung le lam Pathian bia kha hnuchit in zeihmanh rel loin caan saupi an rak um ti kha kan hmuhmi a si. An Baibal kha Moses phungbia a tlau le tlau lo hmanh hngal loin an um i Josiah siangpahrang a ṭuannak kum 18 a si lawngah kha phungbia cauk kha an hmuh ti kha kan hmuhmi a si. Khuaruahhar ngai a si ko. Pathian nih a thimmi hna, Pathian nih a pekmi hna nawlbia bak a si nain an rak hnu ah an rak chit i kha Pathian lamhruainak tel loin kha phungbia rel loin an rak um kha kan hmuhmi a si. Nihin ah hin Khrihfa nulepa chungkhar hna Pathian a zummi, Pathian a biami, Pathian nih a kan thim tiah kan ruahmi kan i ruah Khrihfa chungkhar kan i ti. Nihin ah Baibal ca a thlaumi hna kan si ve sual maw? Nihin ah kan inn ah Baibal ca kawlnak hngal loin khoika chiahnak hngal loin a ummi hna kan si ve sual maw? Baibal ca rel loin kumpi kum hra, kum 15, kum 18 a ummi hna kan si ve sual maw? Israel mi hna sining kha nan mitthlam ah cuanter ve hmanh u. Nihin ah kanmah sining hna hi a si ve sual maw ti hi i ruat ṭhan hna u sih. Kan fanu kan fapa hna nih kum 18 chung hna Baibal hmu loin an um ve sual maw? Baibal hna rel lo hna in an um ve sual maw? Cucu tuzing caan ah hin a thar tein a thar tein ruat ṭhan hna usih ti kha sawm kan duh hna. Cu bantukin kan innchungkhar khar ah Baibal ca kawl awk a um lo ahcun, kan innchungkhar khar ah Baibal rel awk a um lo ahcun, hmuh awk a um lo ahcun, cun a um ko nain rel loin le zul loin le hmang loin kan um a si ahcun Jeremiah nih van i a zuangmi vaca hna nih an kai caan an hngalh ee. Vahui langta hna nih anmah le an caan te an hngalh ee. Sihmanhsehlaw ka mi hna nih ka phunglam cu a hngalh in an hngal lo a timi bantuk kha nihin ah kan si ve ko lai. Saram hmanh a tluk lomi Israel miphun tiah kan ruah sual lio ah khan nihin ni ah hin kanmah cio zong hi kan si sual maw ti hi tuzing ah hin ruat ṭhan hna usih ti kha sawm kan duh hna. Hilkiah nih Safan a pekmi Baibal ca cu Josiah siangpahrang hmai ah an rel tikah cu cauk phungbia cu a theih le cangka in Josiah cu a puan a thleh i a puan a thleh i Pathian hmai ah a kun. Cu Pathian bia cu a theih tikah Josiah a ṭhu sawhsawh maw a ṭhu sawhsawh lo a puan kha a thleh i Pathian hmai ah a kun. Pathian hmai ah a kun. Pathian hmai ah sual ngaihchihnak a langhter ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Cutin a dih maw? A dih lo. Josiah nih zeidah a tuah rih? Tlangbawi Hilkiah le Safan le a mi hna kha a auh hna i profet nu Huldah sinah khan va kal tuah u. Judah mi hna kong ah siseh, Jerusalem mi hna kong ah siseh, keimah kong ah siseh, bia va hal tuah u. Kan pupa hna nih khan Pathian phung le lam kha hnu an chit cang tikah an ton hnga ding kha ṭih a nung tuk dah kaw kannih caah teh zeidah a lawh va hal tuah u tiah mi a thlah hna. An kal i profet nu Huldah sinah an va kal tikah profet nu Huldah nih a rak chimhmi hna cu nan pupa hna nih pathian dang an rak biak nan pupa hna nih hin Pathian thin an phawh an cungah chiatserhnak hi a tlung hrimhrim ding a si. Asinain Bawipa Israel Pathian bia nan theih i nan i ngaichih i Bawipa hmaiah na lung na ṭhumh i a hmaiah na puan na thleh. Na ṭah caah kei zong nih na bia kan theihpiak lai, tiah an thlahtu kha va chim hna u, va chim u, tiah profet nu Huldah nih a timi kan hmuh. Na pupa hna sinah ṭha tein na it lai. Nangmah cu harsatnak a um hmanh ah na mit nih a hmu lai lo, tiah va ti u, tiah a chimhmi kha kan hmuh. Josiah nih a puan a thleh i Pathian hmaiah a thinlung a ṭhumh i Pathian hmaiah ngaihchihnak he thla a cam tikah Pathian nih a thlacamnak a ngaih. Pathian nih a thlacamnak a theih ti kha fiang tein a langmi si. Chanrelnak cauk pahnihnak a ngan pasarih a hme pahlei ka min in ka kawhmi ka mi hna nih an lung an ṭhum i thla an cam i ka hmai an kawl i lam ṭhalo kha an mertak ahcun van in an thlacamnak cu ka run ngaih lai. An sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter ṭhan lai, tiah Cathiang nih a ti. Nihin ah hin dawtmi u le nau hna, nihin ah ram hruaitu hna, Nihin ah Pathian rianṭuantu hna, nihin ah hruaitu vialte hna, nihin ah dawtmi nu le pa vialte hna, kan ram a dam ṭhannak ding ah hin kan dihlak tein kan lung kan ṭhum i Pathian hmaiah ngaihchih in kan kir i Pathian a mithmai kan kawl ṭhan ahcun Pathian nih kan ram a damter ṭhan khawh ko. Josiah nih a puan a thleh i Pathian hmaiah a kun ti hi a lak a si lo. Nihin ah Pathian hmaiah kan thinlung kan ṭhumh i Pathian hmaiah sual ngaihchihnak he kan kir ṭhan ahcun cu kan aunak cu Pathian nih theih loin a um hrimhrim lai lo. An sualnak kha an mertak i ka lei ah an i mer ahcun ka lei ah an i mer ahcun a ti. Nihin ah kan miphun huap in ṭhatlonak kan tuah tawnmi hi ruat ṭhan tuah hna usih. Nihin ah kan miphun huap in dinlonak kan tuah tawnmi hi ruat ṭhan tuah hna usih. Pathian nih a kan thimmi miphun kan i ti. Pathian nih Lai miphun cu a kan thim ti hi kan i lunghmuih ngai. Sihmanhsehlaw Pathian hmai ah teh kan ding maw? Pathian hmai ah teh cohlan awk a tlakmi lungput kan nei maw? Pathian hmai ah teh ningcang tein rian kan ṭuan maw? Cucu tuzing ah a thar in ruat ṭhan tuah hna usih law ti kha sawm kan duh ko hna. Ṭhatlonak kha an mertak i an sualnak kha an i ngaihchih ahcun van in an thlacamnak ka theihpiak hna lai i an ram ka damter ṭhan lai, a ti. Nihin ah kan ram a dam ṭhannak ding caah kan dihlak he Pathian sinah kan puan thleh in kan thinlung ṭhum in Pathian sinah ṭap ai hram in thla kan cam caan zong a si. Cu lakah cun Salm fung ka cang khat ah zei i ti miṭhalo hna khuakhannak ah ai tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nehsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si. Cu nawlbia cu chun zan in an ruat. Nihin ah Pathian nawlbia chun zan in a ruatmi hna cu miṭhalo hna khuakhannak ah i tel khawh a si lo i miṭhalo hna sinah ṭhut khawh a si lo i miṭhalo hna thil tuahmi ah i hrawm ve khawh a si lo. Cucu Pathian nawlbia nih a kan ṭhithruai tikah a si. Cucu Pathian nawlbia kan nun lamhruaitu ah kan ser tikah khan a si tawn. Nihin ah Pathian bia hi Pathian nawlbia hi Josiah bantukin kan nun lamhruaitu ah i ser ve hna usih law Pathian hmaiah kan puan thlek in Pathian hmaiah kan thinlung ṭhum in kun in au cio hna usih ti khi tuzing ah sawm ṭhan kan duh hna. Josiah nih Pathian bia a theih tikah zeidah a tuah? Zeidah a tuah ṭhan? Judah ram vialte, mi vialte, Jerusalem i a ummi vialte, tlangbawi vialte, Levi vialte, mi a ngan he a hme he an dihlak in Bawipa inn ah a kalpi hna. Bawipa inn ah an kal a ti. Biakamnak cauk cu an relpiak hna a ti. Ahohmanh an luat lo. Judah mi ahohmanh an luat lo. Jerusalem khuachung ummi ahohmanh an luat lo. Levi an luat lo, tlangbawi an luat lo. A hme a ngan an dihlak tein biakinn ah an kal i cu phungbia cauk cu an relpiak hna. An relpiak hna. Bible rel zeitluk in dah a biapit? Bible theih zeitluk in dah a rak biapit? An rak theih lo caah an duhning paoh in an rak nung. An rak hngalh lo caah an duhning paoh in an rak ṭhu diar. Sihmanhsehlaw, sihmanhsehlaw biakinn chungah an dihlak tein an relpiak hna ti kha Bible ah kan hmuh. Bible hi kan rel zong a hau i, kan theih zong a hau i, kan hngalh zong a hau i kan zumh zong kha a biapi tukmi a si. Rom pahranak 14nak chungah Paul nih cu bia cu zei an theih lo ahcun zeitindah an zumh lai? Cu Bible cu kan rel i kan theih a hau. Cu hnu ahcun kan zumh ding khi a si. Cucaah cun nihin ah na rel ve lo ahcun, ka rel ve lo ahcun a zei cu dah kan zumh hnga? Cucaah cun rel a herhnak kong hi hi Josiah le a mi hna sinin fiang tein kan hmuhmi a si. George Foreman timi nih God in My Corner timi cauk ah a ṭialmi pakhat cu 1974 ah khan Africa ram ah Muhammad Ali he boxing ai thong ding kan si a ti. Boxing thong ahcun a kal ding ka si tikah ka hawipa nih George Bible kha i kan hmanh vanṭhatnak an pek lai a ka ti. Bible hi a hlan ahcun tukhal hna nih an ken ding cauk lawngah ka rak ruah. A ruang cu Bawipa cu tukhal bantuk a ka vengtu a si timi pakhat lawng hi ka theih bal a ti. Cucaah cun tukhal hna cauk ah ka ruah. Asinain vanṭhat cu ka duh, teinak cu ka duh ve caah Bible cu kai ken e a ti. Ka vanṭhatnak a si lai, keimah nih kai zuamnak si lai, Bible nih vanṭhatnak a ka pek cun teinak ka hmuh lai tiah ka ruah caah kai phorh i Africa cun ka kal. Sihmanhsehlaw boxing thonghnak ah ka sung. Cu ni thok cun Bible cauk cu ka hlonh e. Ka rel ṭhan ti lo. Zei ruang ah tiah cun Bible hi rel a hau i zumh a hau ti hi ka rak hngal lo. Bible hi rel a hau i zumh a hau ti hi ka rak hngal lo. Cucaah cun ka hlon. Sihmanhsehlaw a hnu ah cun Bible hi vanṭhatnak a ka petu a si lo, ka nun lamhruaitu a si ti ka hngalh cang, a ti. Bible hi vanṭhatnak a kan petu a si lo, kan nun lam hmuhsaktu a si. Josiah le a mi hna lam a hmuhsaktu hna zong a si. Bible an rel dih tikah Josiah nih zeidah a tuah ti ahcun tungpi hram ah a dir i Bawipa kha a zulh i a nawlbia phungbia hna kha a lungthin dihlak, a nunnak dihlak in zulh awk le tuah awk ah a ti. Bawipa Pathian bia hna cu phungbia vialte hna cu zulh awk le tuah awk ah Pathian hmaika ah bia aa kam a ti. Pathian bia hi rel tiang lawng a si lo, theih tiang lawng a si lo. Josiah nih cun cu Pathian bia cu a rel a theih lawng si loin zulh awk le tuah awkah Pathian hmai hrimhrim ah biakamnak a tuah ti kha kan hmuhmi a si. Nihin ah hi Pathian bia hi kan rel, kan theih, kan ngaih lawng si loin zulh awk le tuah awkah Bawipa nih a kan fialmi a si ti zong kha Josiah nun in cawn ṭhan dingah sawm kan duh hna. Josiah lawng ma bia ai kam a si lo. Mi zapi zong nih khan Josiah bantukin an i kam ve a ti. Bible kha ṭha tein va rel ṭhan dih cio hmanh. Hi Bible cu zulh hi hruaitu hna ca lawng a si lo. Pathian rianṭuantu hna ca lawng a si lo. Mi vialte kan ca a si. A hme bik in a ngan bik tiang zulh awk ah, tuah awk ah bia an i kam ti kha Bible nih fiang tein a kan chimhmi a si. A bikin pastor le Pathian rianṭuantu hna nih kan zulh hmasa a herh tuk hnga. A herh tuk hnga. Zeicahtiah kannih a chim lengmangmi kan si caah kanmah nih kan zulh hmasa kha a biapi ngaingai. A rel zong kan rel i a zumh zong kan zum i a tuah zong kan tuah ding kha a si. Josiah nih a rel zong a rel i zulh ding le tuah ding zongah bia ai kam kha kan hmuhmi a si. Nai ah kan pupa pakhat pa nih phung a chim i ka philh lomi cu Mindat ah a ti. Pastor pa pakhat cu an inn kam ah khan mi ar a hon tlong, mi ar a hon tlong le a tlaih. Mah kha zanlei kan thah te lai tiah an khuh a ti. Biakinn chungah macu ni cu zarhpini si i phung a chim nan fir lai lo. A phunphun kha mu Bible nih a kan cawnpiakmi kha a phunphun a hon chim tikah khan an nu a thinlung a suk tuk. An nu a thinlung a suk tuk inn a lawi le cangka ah kan pa i mah ti phung a chimmi kha a ṭha tuk ee a ti. An ar cu a thlah. Mi ar an tlaihmi cu an thlah. Zanlei sang cu pastor pa cu hon lawi i zanriah ei ding an si tikah khoidah ar cu nan that lo maw? Ya arsa kan meh lo. An nu nih tuzing a pei phung na chim lio ah fiar a ṭha lo, nan fiar lai lo tiah na chimh kha. Mah ka chimmi tham kha cu mi zapi ca pei si cu kanmah chungkhar ca a si ṭung lo tiah a ti ee a ti. Nihin ah hin pastor le Pathian rianṭuantu vialte hna Pathian bia kan chim cuahmah mi hi kanmah ca zong a si selaw kan chungkhar ca zong a si selaw a si hmasa tikah mipi nih a kan zohchun lai, mipi nih kan hnulei a kan zulh ding a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Josiah ram uktu, ram hruaitu pakhat a simi a thawk. Amah hrimhrim nih Baibal rel, Baibal theih le tuah ding a thawk ti kha kan hmuhmi a si caah nihin ah ram hruaitu vialte, hruaitu vialte Pathian bia le hla he a kan ṭhithruaitu siter ve dingah sawm ṭhan kan duh hna. England nih cauk pahnih an neih ti a si. Cu cauk pakhat cu Shakespeare cauk a si i a dang pakhat cu Bible cauk a si. England nih Shakespeare cauk cu an ser i Bible nih England cu a ser tiah ca an ṭial. Nihin ah Pathian bia hi Bible hi kan ram sertu ah hmang tuah hna usih. Kan ram sernak ding cahan kan zulh hnga dingmi tlaihtleng ah hmang hna usih law kan i zohchun dingmi kan nun lam a kan hmuhsaktu ah hmang tuah hna usih law cu nih cun kan ram hi tampi in a sersiam ko hnga. A si ahcun Pathian rianṭuantu le ram hruaitu lawng maw a si lo. Josiah biakinn chungah a lutmi vialte kha ruat hna hmanh. Judah mi vialte an i tel, Jerusalem mi vialte an i tel. A hme he a ngan he an dihlak tein biakamnak an tuah ti kha philh hna hlah usih. Nihin ah kan dihlak te hi zumtu vialte hi cu Pathian bia cu kan rel i cu Pathian bia kan theihmi cu tuah awk le zulh awkah bia aa kammi Pathian hmaika ah bia aa kammi kan si ve ding hi a biapi a biapi tuk hringhran a biapi tuk hringhran. Nihin ah sawm kan duh ko hna. Hi Baibal Pathian bia hi Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt i zeitluk in dah kan cungah a vel a langhter ti a kan hmuhsaktu cauk a si. Jesuh Khrih nih a nunnak tiang pek in a kan tlanh i a kan dawtnak a kan hmuhsaktu cauk a si. Nitin zantin thinphang thlalau i kan um cuahmah lio ah lungrethei i kan um cuahmah lio ah a thlarau in a kan huhphenhnak a kan chimtu cauk a si. Cucaah cun tuzing ah kan nun lam a kan hruaitu ah i ser cio hna usih. Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.